Beidh Uachtaránacht Chomhairle an Aontas Eorpach ag Éire ó mBéarla agus bain Gaeilge chomhchéim leis an mBéarla rith na háma seo. Clíonn sin go neisiúigh gach cumarsáid an Gaeilge agus an mBéarla rith na Uachtaránaachta don chéad uair riamh. A chéad tábhacht bhaineann leis an Gaeilge mar theanga oifigiúil san Aontas Eorpach. Labhair de journal Jason Gavin ateangaire sa bhroiséil a bhíonn sa gobars na institiúidí Eorpacha chun fáil amach. Measam go gairí an ateangaire agus aistriúcháin le caomhnú na Gaeilge. Codíonn siad le haidireacht agus cultúr na hÉireann, a chaomhnú, a scapú, agus a chur chun cín ardán idirnáisiúnta. Agus nuair a úsáidtear an Gaeilge I gápéisí oifigiúil agus I gcruinnithe idirnáisiúnta, ceapam go léiríonn sé sin gur teanga gníomhach I an Gaeilge, gur teanga ábhartha I. Is leis an bhocail leabhartha a bhíonn ateangairí ag obair. Tuigeann ateangairí an méid atá á rá I teanga amháin, agus an sin cuireann siad teachtareacht an chainseóra Iúil beag nach loithreach I theanga eile, trí idir phlé a éascú bhaineann ateangairí mar sais nasc idir cultúr. Agus cabhraíonn ateangaireacht le ranfortaithe I gcruinnithe agus I ggógálacha cumarsáid a dhéanamh lena chéile, ní trí aistriúcháin focail ocail ach trí smaointe an chainseóra a chur in Iúil. Bíonn ateangairí sa bhoth bhain léithúil, tá trealamh áirithe sa bhoth, tá microfón an, tá gléas cin an, agus is tócha go bhfuil an bhoth fuaimghínach freisin. Agus nuair a támuid sa bhoth, imachás féin mar shampla, éistim leis an Francais, an Gaeilge agus an Spáinnis, trín gléas cín, agus an sin nuair a chluisim na teangaithe sin, chuiream an microfón siúl, agus an sin chuiream an teachtareacht I mBéarla, feidhmíonn sé mar sin. Agus mar a dúirt mé bíonn muid ag obair I gcruinnithe difriúla, pléitear cuasaí eacnamaíochta, sláinte, oideachas, cultúr an timpolacht, cuasaí talmhaíochta, dlí, tá réimse leathan ábhar I gceist I gcónaí le ateangaireacht. Creidim go bhfuil sé antáhachtach ar fad go bhfuil an Gaeilge mar theanga oifigiúil san Aontas Eorpach. Tugann sé Aontais idirnáisiúnta don Ghaeilge mar theanga bheo, agus cuireann sé chomhchéim le teangacha móra eile na hOrpa is féidir le saoránaí cumarsáid a dhéanamh leis an Aontas trí Ghaeilge, agus inéarann adála cosnaíonn sé seo an stádas seo cearta teanga cainseoirí Gaeilge.